sangano lenglarna ang Kwtal Wngkha subray Jisu no manay khairok maman kha subray Jisu no sanay ang khapsang sukha subray Jisu no lobay mutang zak sukha subray Jisu no manay ani fola Jisu ni tola pai flyaro telang ma khairok mano manayang kakamo ho ani omokor bayang nugay tong thong ayang magtuyoray molrum ni bagay Jisu no sumsok sitrabay kaza ang tong fru lang koroway palmaya ang tong fru ya cry disaway kala rung ya fru sani simon by falsa good tong fru nung seo subrayano lama fununay katung makupluk seo subray Jisu ano furenay nini Kwtal bayani kano santinay Jesek tolak laibo klainay nini kuriwo nung kaitor nung kotor sengsaro jukawo lobzak tung nini mung oboani suri mung sengsaro jukawo mogrum ang Kwtal Wngkha subray Jisu no manay khairok maman kha subray Jisu no sanay nung seo subrayano lama fununay katung makupluk klayano tidunay nung seo subray Jisu ano furenay nini Kwtal bayani kano santinay Khristo Halok ni ngai norok joto chuna nai tongnai rong no Jisu ni mungbai kha kaham tei hamjak ma ching yafaro aw kaitor khairok ma bai tei norok borok suri ma bai chung haina hai norok buskango oro samung chung tubi mankha aw poito khlaio oro samani bising tei norok joto no haksang khana tei chung surlai tonglai ana buskan salo chung Jisu Khristo bai tei bachini halok karak ngai tongthung aw chung belai khatung do kaitor sumo muti hai seprika jora hamya pano chung video ro klainani jora mangkha ambelino kaitona hambai kinorok kuno kok kesana musung kai sono comment klaimano any suggestion welcome beba kaitol lobjak to hambai